złącza wtykowe oraz przewody kalibrowane. Dzisiaj chciałbym się skupić na elementach, które służą najczęściej do połączenia właśnie pneumatyki, czyli złącza wtykowe z tworzywa sztucznego, złącza wtykowe z mosiądzu zniklowanego oraz złącza wtykowe ze stali nierdzewnej. Omówimy na samym początku złącza wtykowe z tworzywa sztucznego. Temperatura pracy 60 stopni, ciśnienie pracy do 10 bar. Jeżeli chodzi o przyłącze, służą one zazwyczaj do przesyłu mediów takich jak sprężone powietrze i na tym w dniu dzisiejszym będziemy się skupiać. Jeżeli chodzi o tworzywo sztuczne, tutaj posiadamy elementy takie jak złącza grodziowe, złącza wtykowe z gwintem zewnętrznym, calowym, również metrycznym w naszej ofercie. Dodatkowo uszczelnienie oczywiście na o-ringu oraz na teflonie. Zawory dławiąco-zwrotne do siłowniczków, przykręcane tutaj, czwórniki, trójniki i tym podobne. Drugim z elementów, które posiadamy w naszej ofercie, są to złącza wtykowe z mosiądzu niklowanego. Tutaj już jest kwestia tego typu, że cała złączka jest zbudowana z mosiądzu niklowanego. Tak jak tutaj Państwo widzą, dodatkowo uszczelnienie jest FKM, czyli Viton. Temperatura pracy już jest oczywiście wyższa aniżeli dla złączy z tworzywa sztucznego. Maksymalna, która tutaj jest, to jest 150 stopni Celsjusza. Jeżeli chodzi o złącza wtykowe z mosiądzu niklowanego, występują one również w takich wersjach, jak i złącza wtykowe z tworzywa sztucznego, czyli również czwórniczki, trójniczki z gwintami zewnętrznymi, z gwintami wewnętrznymi. Kwestia tylko i wyłącznie tego, co Państwo potrzebują i jak chcą Państwo to podłączyć. Ostatnim z elementów, które posiadamy u nas w ofercie, są to złącza ze stali nierdzewnej IC316L. Są to złącza najbardziej wytrzymałe, jeżeli chodzi i o temperaturę, i o ciśnienie pracy. Maksymalne ciśnienie pracy dla nich wynosi 15 bar. Temperatura pracy do 150 stopni. Zazwyczaj oczywiście te złącza będą stosowane w przemyśle chemicznym, papierniczym, farmaceutycznym oraz spożywczym. Teraz porozmawiamy chwileczkę na temat przewodów kalibrowanych. Jeżeli chodzi o przewody kalibrowane, są to przewody, które łączymy wtykowo ze złączami, czyli najważniejszą tutaj kwestią jest to, że potrzebujemy mieć średnicę zewnętrzną przewodu, nie wewnętrzną, tak jak jest to przy przewodach technicznych, ponieważ te przewody musimy tutaj po prostu włożyć, one się zaciskają w środeczku i już nie da rady ich odczepić. Jeżeli byśmy tutaj chcieli włożyć jakikolwiek inny przewód techniczny, nie ma takiej możliwości, żeby on po prostu tutaj wszedł. Jeżeli chodzi o najbardziej standardowe przewody, które posiadamy w ofercie, które są stosowane ogółem na rynku, są to przewody, po pierwsze, poliuretanowe. Najbardziej standardowy przewód poliuretanowy, giętki, miękki, temperatura pracy do około 80 stopni, ciśnienie pracy plus minus 80 bar. Jeżeli chodzi o te przewody, najczęściej stosowane stricte tylko i wyłącznie w pneumatyce, mniej do innych mediów oczywiście się nadają, ale również też klienci je wybierają. Drugi z typów przewodów, które są, to są przewody poliamidowe. U nas w nomenklaturze naszej polskiej bardzo mocno się przyjęło, że są to przewody nazywane tekalanami. Tekalany, czyli poliamid 12. Temperatura pracy już jest tutaj wyższa, dodatkowo również są one mniej giętkie, ale dzięki temu wytrzymałość ciśniowa jest o wiele większa. Tak jak tutaj Państwo widzą, przy większym nacisku one po prostu będą się gięły. Ale dodatkowo ostatnim z przewodów, które posiadamy w naszej ofercie, takiej powiedzmy, że ogólnej i najczęściej stosowanej, są to przewody PTFE. PTFE, czyli tak zwany teflon. Zastosowanie również farmacja, przemysł chemiczny, przemysł spożywczy, tam gdzie temperatura pracy również jest o wiele większa, ponieważ maksymalna temperatura pracy dla tego przewodu to jest około 260 stopni. Wskazówki doboru. Moim zdaniem i ogółem, jeżeli chodzi o przewody kalibrowane, najważniejsza tutaj kwestia, jeżeli chodzi o dobór przewodów kalibrowanych pod złącza wtykowe pneumatyczne, zawsze dobieramy przewody po średnicy zewnętrznej. Przewody te wszystkie, które tutaj widzicie, są to przewody kalibrowane właśnie po średnicy zewnętrznej. Dzięki temu mogą się one uszczelnić przy złączce na wtyk, tak? Tutaj już nie da rady tego rozerwać. Dopiero musimy nacisnąć i dopiero wtedy możemy sobie wyciągnąć taki przewodzik. Jeżeli chodzi o tutaj najważniejsze kwestie, podczas doboru, po pierwsze, ustalamy sobie średnicę, tak? Musimy wiedzieć, jaka jest średnica zewnętrzna ze względu właśnie na ten typ przyłącza. Tutaj mamy złącza wtykowe, dlatego musimy to dobierać po tej średnicy. Dodatkowo tutaj musimy również
brać pod uwagę ciśnienie pracy, tak? Ponieważ przykładowo złączka taka jest do 10 bar, złączka ze stali niedrewnej do 15 bar. Również oczywiście są inne złącza, do których tutaj można wyższe ciśnienia stosować, ale najważniejsze, żeby nie rozrywało nam po pierwsze przewodu, po drugie nic się nie stało ze złączkami, tak? Trzecia kwestia jeszcze to jest odpowiednia temperatura pracy. Tak jak wcześniej Państwu mówiłem, złącza wtykowe tutaj w większości są na uszczelnieniu NBR. Maksymalna temperatura pracy przy złączach wtykowych to jest 60 stopni, natomiast przy złączach już mosiężnych lub nierdzewnych to jest już nawet do 150 stopni Celsjusza. Jeżeli mamy tutaj akurat aplikację taką, w której potrzebujemy podwyższonej temperatury pracy, polecamy wtedy wybierać złącza właśnie na uszczelnieniu witonowym. To wszystko, jeżeli chodzi o złącza wtykowe. Jeżeli są Państwo zainteresowani ofertą, zapraszamy do kontaktu. Koledzy odpowiedzą na każde z Państwa pytań. Jeżeli chodzi o zakup, zapraszamy również do sklepu internetowego oraz subskrybowania naszego kanału. Dziękuję.